Dansoy, nagdala ng bola si Dansoy. Pass to Balaban. Balaban for 3. Wala. Nakali Gonzales. Gonzales to Bulbul. Tumira, wala. Amen. Nakali Balaban. Naghanap ng pasahan. Pass to Dansoy. Dansoy tumira. 2 points by Dansoy. 31-27. Aglulay, nagdala ng bola si Aglulay. Aglulay kay Ibanez. Ibanez for 2 points. Wala. Naghanap Gonzales. Pass to Dansoy. Dansoy to Lando. Lando for 2 points. Pasok. 33-27. Aglulay. Tumira, wala. Biho, nakuha ni Biho. Biho. Naghanap ng pasahan. Pass to Rapi. Rapi for 2 points. Dansoy. Nagdadala ng bola si Dansoy. Naghanap ng kapasahan. Pinawanan ni Biho. Dansoy. Pass to Lando. Lando for 3. Wala. Nakuha ni Biho. Pass to Ibanez. Ibanez. Rapi. Wala. Nakuha ni Balaban. Nakuha ni Biho. Mula sa rescue. Yun ako, jumble lang yan na. Wala man sila. Hoy mga bata, tinitawagin din na tunga kay mabayakan mo. Pastilan. Agulay. Evan, yes! 4 points! Score! 31-33. Number 2. Pasok. 2 points by Lando. Ibanez. Nagdala ng bola si Ibanez. Ibanez to Aglulay. 3 points by Aglulay. Wala. Out. Bola sa Toro. Bola sa escape. Substitution break. Out pala Pagulin Masayon. Score 35-31. Aglulay. Wala. Nakuha ni Gonzales. Gonzales. Pass to Dansoy. Dansoy. Naghanap ng kapasahan si Dansoy. Pass to Lando. Lando. King. Wala na. Substitution. Injured na, injured. Bukol. Out. Ibanez. Flores. Out. Hulong kayo, pinsan mo tira. Dansoy, wala. Nakuha ni Dansoy. Nakuha ni Gonzales. Gonzales, wala pa rin. Nakuha ni Bukol. Bukol to Rafi. Rafi, Bukol in action. 33-35. Lando, dala na bola si Lando. Lando pumasok. Yan tuloy. Jersey number 40. Foul. Wala na, babay na mo. Wala pa. Wala. Pangalawang tela ni jersey number 3.
Serving the ball. Hindi, Up. wala. Nakuha ni Gonzales. Gonzales, wala. Ibanez. Rabi. Wow! 4 points by Rabi. Score 35. Nice score. Saan pa? Nakuha ni Gonzales. Gonzales. Naghanap nagpasang si Gonzales. Kinuha ni Pugong bula. Wala, nakon sila eh. Lost ball. Kasi siya yan, yung makita. That's it for 2. Wala! Nakuha ni Bukod. Inulpi. Lost ball. 35. Dansoy. Nagdala ng Brunas Dansoy. Naghanap ang kapasahan. Pasto, Bukod. Bukod for 3. Wala! Nakuha ni Bukod. Oh, Masayon. Nakuha ni Masayon. Hinabalan ang dalawang kalaban. Mio. Pasto. Jersey number 3. Wala. Foul. Jersey number 12. Nice score ba? 1 point. 36-35. Mas quarter na neighbor? Oh, nag-quarter eh. Wala. Bulas Sakuro Rosas. Quarter na ba na eh? Grabe ang bulat yun. Grabe kainin. Lalo, nilibli ko eh. Pasok! Labaw tulo. 35. Foul. Foul. Jersey number 3. Score 30-35. Bukod for 2 points. Substitution 3. Mas tayo. Wala sa akin. Pumasok si Masayon. Pasok. 2 points. Labaw tulo. Pugong bula. Pugong dikit. Labaw mo tulo. Ibanez. Nagdadala ng bola sa Ibanez. Pasok. Wala. Kapit ng time mo. Labaw mo tulo. Substitution 3 daw. Outperforming kalaban. Time, 1 minute and 5 seconds. Score 40-37 in favor of Rosas. Triyang. Masayon, naghanap ng pinasahan. Nakuha ni Bukod. Foul dan. Bola sa skin. Lorati Lasa na. Ito na tequila. Sige, yungin niyo si Mami. Wala. Rabi, 20. Wala pa rin. Binako glass na ne. 42 seconds. Lando. Magdadala ng bola sa Lando. Pag-dribble, pinaglaman ng mga kalaban. Yan, nakagaw ni Agulay. Rabi. Kabira. Wala. Sayang. Sleeping. 30 seconds. Score 40-37
37. Pagkasayangan yun. Sayang ang score. Lalo. Kill the time! 2 points. Lalo. 32. 37. 21 seconds. 19. 18. 16. 15. Masunod sa par. Pindatan. 10, 9, 8, 7, 6, 2 points.